Ana' nèka adalah amanah. Titipan, patoro'an dâri Ghustè Allah. Satu saat kaulâ panjhennengngan pagghi' neng akhèrat, bhâkal èso'on pertanggungan jawab atas amanah otabâ wadi'ah, patoro'an dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, torè betul-betul paserius. Ha? Paserius, jhâ' ghung-nangghung. Dhu, jhâ' karo bânnè ana'na kèyaè la ta' kèra dhâddhi kèyaè. Repot maso' orèng cengkal. Dhâddhi apa, Cong, sakola madrasah la ta' kèra dhâddhi kèyaè, la kabânnya'an kèyaè, Cong, èko. Apa jhâ' rèng didik ana', masakola ana' terro dhâddhi kèyaè. Mon anongghâna kodhu dhâddhi kèyaè kabbhi, sè dhâddhi kèyaè sapa? Dhâddhi kèyaè kabbhi. Bânnya' tang saèngan, dâ' iyâ. Onjhângan kabbhi. Iyâ, ca'na om. Bânnya' tongghâl ca'na om. Yang sè paju jiyâ sè malarat. Bânnè terro dhâddhi kèyaè, terro dhâddhi ana' sè soleh. Jiyâ la tojjhuwânna orèng adidik pottra nèka. Èngghi mon pas sampai terjadi, alabân ka rèng towa, bângal cengkal ka rèng towa, sampèyan kasta neng dhunnya, demi Allah lebbi kasta polè koko neng akhèrat. Sampèyan mangkèn pon kecewa ka ana' nèka, kecewa sampèyan cè' kecewa. Ternyata ta' enga' apa sè èharappaghi bi' rèng seppona. Sampèyan kecewa mangkèn, koko neng akhèrat, demi Allah lebbi kecewa polè sampèyan. Jhâ' ghongghu, jhâ' kajâ, ghâ' tèghâ'aghi. Nèka, ghi mungkin omongan kaulâ ta' patè paju, Pak. Neng akhèr zaman nèka, soro apa sakola, soro apa ngajhi, soro apa mondhuk, wah, ta' maso' ponan. Ghi hanya orèng-orèng sè, dhâng-kadhâng orèng sè ghung-nangghung rowa sè, ya, nyamana rèng nangghung, mon rèng bejjhot sakalè. Orèng Situbondo napa rèng ka'emma, bâdâ orèng preman, ratona preman, atobhât neng majelis Kè Kholil As'ad Situbondo nè. Sè andi' julukan Master Sholawat nè. Anèka atobhât, ana'na langsung èpasra'aghi sampè' mangkèn. Apal 30 juz Al-Qur'an, Pak. Samporna. Padahal bapa'na preman. Premanna rèng towa jiyâ katotoban, la. Bejjhâddhâ rèng seppo nèka sobung. Karena ana' wae apal Qur'an 30 juz, pon. Onèng sampèyan Kè Kholil As'ad, to? Situbondo. Sallallahu ala Muhammad. Sè nèka, Kak. Sandi julukan Master Sholawat nèka mangkèn. Dhunnyana untuk umat, umat Muhammad. Rupa jhâ' bânnya' rèng atobhât, dong, ghuru. Ma kharaja minal janan dakhal ilal janan, wa ma kharaja minal adhan dakhal ilal adhan. Sè kalowar dâri atè, ya maso' ka atè. Ma kharaja minal lisan dakhal ilal adhan. Cok, sè kalowar dâri lèsan, ya maso' ghân kopèng, ta' maso' ka atè. Karena beliau dâri atè. Ceramana sa biyasa, penyampaianna sa biyasa. Enten ta' jelimet, penyampaianna ta' jelimet, kata-katana, mutiarana biyasa. Ma kharaja minal janan dakhal ilal janan, wa ma kharaja minal lisan dakhal ilal adhan. Apa sè kalowar dâri atè, maso' ka dâlem atè, nyerepsep. Apa sè kalowar dâri lèsan, ghun dâri lèsan, maso' hanya ghân kopèng, ghân telinga. Melbu tengen, mettu kiwa. Bungen towa, can. Ha? Bungen towa, melbu tengen, mettu kiwa. Can rèng Jhâbâ, bungen towa. Melbu tengen, mettu kiwa. Èlang pon bejjhâddhâ rèng towa nèka èlang. Bejjhât rèng towa nèka mabu' apolowan taon, judi apolowan taon, èlang sakalè nèka amponna. Bisa mengharumkan nama baik rèng seppo, jhughân bisa menghancurkan nama baik rèng seppo ana' nèka. Moga-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi hadis ka'dinto adalah nerrangaghi tentang fitrah, kesucian daripada ana'-ana' manossa nèka. Arapa ma' satèya dhâddhi Nasrani? Ya, karena rèng towana Nasrani. Bân ghu ètuntut. Ana' nèka bhâkal nuntut ka rèng towana, nuntut è adâ'na Ghustè Allah. Anapa? Karena mereka dhâddhi Yahudi, mereka dhâddhi Nasrani, dhâddhi Majusi, karena rèng towana. Rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adallunas sabila. "Rabbana atihim dhi'faini minal 'adzab. Rabbana atihim dhi'faini minal 'adzabi wal'anhum la'nan kabira." "Rabbana," dhu Ghustè, "inna atha'na sadatana wa kubara'ana fa adhallunas sabila." Ghustè, kaulâ nèka atoro' bângaseppo kaulâ. "Fa adhallunas sabila," kaulâ tersesat dâri jhâlân-jhâlân sè bhendher. "Rabbana atihim dhi'faini minal 'adzab." Ya Allah, lipat gandakan siksaan kedua orang tua kami. Emba kaulâ, buyut kaulâ, adzab, Ghustè. Dhi'faini minal 'adzab. Beri dua kali lipat, Ghustè. Nuntut ana'na rèng kafir nèka, Bu. "Wal'anhum la'nan kabira." Laknat parajâ, Ghustè, karna kaulâ dhâddhi orèng sè terlaknat gara-gara rèng towa nèka. Bhendher, ana'na rèng Islam ta' sampè' ngalaknat, Pak. Ta' sampè' ngalaknat mon ana'na rèng Islam. Kèng tettep bâdâ nuntut uga ghu nèng akhèrat. Ghustè, kaulâ rè budhu, ta' onèng halal haram, ta' onèng ma'siyat, ta' onèng ta'at, ta' onèng wajib, ta' onèng sunnah, gara-gara rèng towa. Ta' èpangajhi, ta' èpasakola. Ta' nuntut, ta' sampè' nyo'on adzab du kalè, ta' sampè' nuntut soro laknat rèng towana, tapè tettep nuntut kaulâ budhu gara-gara rèng towa. Maka pondhut hak kaulâ dâri rèng towa. Ternyata orèng sè palèng èkacintaè, orèng sè èbâlânjhâi apolowan taon, ternyata orèng sè palèng pertama nuntut paghi' adâ'na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra? Ana' bân binè. Ana' bi' binè. Mon takalèro sakonè', dhâddhi moso neng dhunnya, moso sampè' ka akhèrat. Takalèro sakonè', ana', dhunnya, keluarga bisa dhâddhi fitnah, sè bisa ngrosak hubungan kaulâ panjhennengngan bân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mboten moghâ padâ salamet. Bânnè ko'-nako'è, bânnè. Kèng paserius. Paongghuwân, ngebu ajâm ongghuwân. Mon bâdâ rèng-ghârângan, èsarè ajâmma. Hah? Tapè ana' ta' èurus, ana' ta' èsarè. Èpèkkèr ajâm apa? Yâ mon ajâm èpakanè, parlo tellorra, tellorra èjhuwâlâ, parlo budun, budun èbelliyâ. Lah mon ana', bâdâ Islamma, bâdâ akidana, bâdâ akhlakka. Sampèyan sè ro'om, sampèyan sè berhasil. Hah? Tèngghâl masè ta' patè pènter ana'na sampèyan. Kor soleh solehah. Dina masè ta' ollè juara. Mon parlo jhâ' ongghâ kellas. Ma' ta' ongghâ kellas ghânèka, Cong, can bâbâna. Istiqomah bulâ, Pak. Bulâ ta' terro lè-ngallè, yâ, ghulâ. Bulâ mon karè kellas 2, la 2 ètto'. Pènter, Na', pènter. La pènter bhâi, padahal ghendheng. La ta' ongghâ kellas sakalè. Nah, tapè bisa macellep ka rèng towa. Hah? Bisa maèlang sompa ka rèng seppona. Mola ana' nèka bisa masenneng, akhèrat lebbi senneng polè. Kèng mola matakedda', akhèrat lebbi takedda' polè, lebbi takerjhât polè. Wal iyadzubillah. Dan moghâ na' poto, dhâggi' na' poto sè shalihin, shalihat. Muti'in, muti'at, qurratu ain li sayyidil bariyat. Amin, Allahumma amin.